Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Kristi, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamutan dagiti mang tartarabay iti YouTube channel yo. Awagan naklaangan iti Kristi Manang, talo kami nga agkakabsat, kat siyak ti inauna. Agtrab-trabaho iti umanitatang ko, kat ninanang ko, makilablabada. Marigrigat kami laang manang, iso nga ikagkagumaak ti agadal, tapno makaturpusak, kat maiyaon ko ti pamilyak iti rigat. Napasamak ti pakasarita ak manang, idi agtawan nakpailaang iti 10. Medyo maselan da ito'y manang, iso ada kayo lakuman ti makaamo amang ipino kadagiti eksena, nga inlanad ko iti surat ko. Kristi anak, agawid ka adagos kalpasan ti klasem, tapno adda kadwa dagiti kakabsat mo. Mapan ko alaan kanina natinang di ipalabana kanyak. Nanang, agawid ak adagos. Ni tatangay? Napan ije uma, adong amin ti masapol alapasan na ijay. Ang mga numalum to una yun numakaawid. Sige nga rod nanang, siyak to laangan ti agbantay kada ading ko. Masapol ngamin ang maalak itandagiti ipalaban ni nanatinang. Tapno masapak ang mapanidya karayan nga aglabain ton bigat.
Isupay di maalak atangdan ko no mailupas ko adagos. Wananang, mapanak nga rudan ag eskwela. Sige anak ko, tapno saan ka amala daw. Ala, mapan ka nga rudan. Ada ka din ni Nana Tinang. Ay napanakitsinda balasang ko. Apayaya. Ala ko madagita ipalabana ka no abadbado yo, tata. Ay wag, ada ditaw. Imbilin na itay sakbay apimanaw. Kung nana nga umay ka no alaan taglaba. Ngamjak mo't ninamnama si kagayam timang ilaba, Lydia. Wan, siyak nga rod, tata. Nay, apay nga aglabada ka pailaan. Adamat trabaho nila kay mo, ijay uma. Nagkagat nila kay mo. Kanayon na mapalabas ko amapan ijay uma. Pasaray nagsapa amapan kat malamton no agawad. Wan nga rod, tata. Masapul at tulungak. Isupay ti matgadak ang makatulong para iti kasapulan may ijabalay. Ay nagsaya at kayaw nga agasawa. Nagagat kayaw nga agpada. Sana kas kadagiti daduma dita. Ajay lagis istambay. Aramidin da. Sa danto lagungay. Into nagkiraos sa dagiti buksit da. Masapol nga agtinulong kami, tata. Ada pagad-adalan mi. Ay, sige nga ron, tata. Ala akong dagiti ipalabayong. Tapno masapak amalabaan intun bigat. Naimbag ta simangpet kan lakay. Sigurado ang nabanog ka man ni Jay Uma. Ay, huwag nga rod. Ilipas ko nga dagiti masapol ang maaramid ijay. Ay nagitubeng ni Christy, ayan na. Adada ijay si Led. Adar aramidan ni Christy. Alaing karod agdigusan. Tapno makapangantayon. Tanay sumipngetan. Masapol ang masapa ka makainan na. Sige man nga rod, Lydia. Tani, talaga nabanugak. Anay, apay dagita kawas. Akin kukuha ka dagita. Labadak dagita. Napan ko inala itay kadanana, Tinang. Isupay mo't at itangdan ko nga itad na. Sigurado ka iti day tang aramidam. Ang mga masubra mo't ang trabaho. Mabanog ka una yun, bakit? Saan? Kabaalaklakay. Masapa aktulangan ang mapanidya karayan tapno mailupas ko adagos. Ay, unay mo't ngaminan ti kasabiag tayo aya. Di tayo mo't lang makaaon ni Tirigat. Di mo ka di panunutan dayta. Tinapatag awan ti agsaksakit kada tayo. Nang runa dagiti ubing. Sa bagay mo't kidi Alang arot, isagana mo di makan. Tama pa anak bit agdigos. Wan, lakay. Hanapan iji uma? Sana anak, medyo madingamin diriknak. Ay, kasta ka di tatang. Dagiti kakabsat ko ngay. Ada di takaroba. Makiayayayam da. Mala, umaykan. Mapanta di ta sila, tagpulis ka. Ay, siya kun tatang. Kabalak matan tagpulis asisya. Alan, umay kakit din. Sige, umay katay katandan di pagananay mo. Ha? Ay, siya kun tatang. Alakit din.
Ha? Tatang, pinginig ka mamutan ti barukong ko. Balasitang ka talagang, Kriste. An nadamtabagi mo, Wan, tatang. Dayjay ti umuna adaras nga inaramid kanyak ni tatang ti kasjay manang Emmy. Jakmet ingkan kano, tajak amo amadigayam ti kasjay nga inaramid kanyak ni tatang, taubingak paylaeng ititawan ko asa nga pulo. Sipod idin, no kasjay nga awan ni nanang, ken awan met dagiti kakabsat ko iti balay mi, pasaray aramidan kanyak ni tatang tikas, iti inaramid na ididamo. Jakmetan na ibaga ka ni nanang, gaputa ti amok, kat saan adakes ti aramidan kanyak ti amak. Naglabas pa'y ti panawan, agtawanak idin iti 14, ngam agtultuloy latta ti madi nga aramid ti amak. Dituyan anang rugiak nga agpanunot manang Emmy. Uy, friend. Pekas na nakaununod ti pampanunutem. Itay pekas na ti jar mo, Ay, si kamat gayam, friend. Awan, medyo madila ang tiriknak. Ala, saan ka kumana si Mrek, friend? Ang mga nanyamot daytan. Nabanugak laang siguro idi kalman, friend. Nagado ngamin ti trabaho iji balay mi. Ay, imbagampay. Nang runa ka dagitikas ka datangay na una. Awan mo't namin ti sabali nga garamit. Wan nga ron. Nang runa kat aglablabada mo't ni nanang. Masyanak nga rodon kan kuana. Apay ngamin nga aglablabada bay laeng. Adamot trabaho ni tatang mo saan ka di. Dagyan lang kuman ni balay yun ni nanang mo. Ay, kayat ko pa'y kumanukas di, friend. Talaga kayat ko nga agtali na adla kuman iji balay ni nanang. Numabalin, jak kayat po mampanaw iji balay mi. Tapno adakad kadwami kadagiti kakabsat ko. Sana bali Tanawan mo trabaho ni tatang mo. Adan samot lang iji balayo. Ha? Uuwan. Kayat ko ani nanang lakuman ti adda iji balay mi. Di balay. Apay nga taasan anapan ni tatang iji uma. Da kami manla tinabati dito balayon. Amano anya man ang tiramidan ni tatang kanyak. Mabutbuteng ako. Jakmat kahit yagipulong ka ni nanang. Amang nagungot ni tatang. Kriste, umay ka man dito sila. Ha? Ni tatang? Ay ayaban na kiji sila da ni nanang. Diyos ko, mabutungag. Mangmangagnak ka di, Kriste. Uwan tatang, umayakon. Tara sir. Apay ka di tatang. Sumrak ka dito, ikat isaram day tari daw. Tatang. Darasam, tamasayan na. Umay ka dito abay ko Apay nga da ka matita intiri daw latan nga Tatang,
Talaga balasang ka na. Yan nagpintas ka, Christy. Pangasiw, tatang. Isardan niyo kumanday tingar aramidan niyo kanyak. Di mo gamdan tagi pulong itiinam. No di mo kahit nga dadaka sa mapasamak ka na kayo. Tatang, saan? Pangasiw. Dahil tinabayag ngayon ore ko. Tigun daw ay ang matagikwagan, Christy. Saan, tatang? Nasaan? Apay adi ka matla bumangon ang Christy. Aldawan, ang mga numala daw kay iti pagadalan. Madi nga mintiriknak, nanang. Ha? Ne, apay ngay. Nan, dapadapan ka man. Ha? Nabara ka anak ko. Adagurigur mo. Nanang. Apay, anya ti marikriknam. Apay anagurigur kamutan. Apay bakay? Anya ti mapaspasamak ka ni Christy. Agurigur mutan lakay. Anya? Ang mga nugapoy tagbali-bali wa klima iso akasta. Malatay nakmangalay ta agasta pag tumarumlangan. Sige man nga rod lakay. Ala, mabit lang arod. Nanang. Ala, aginanaka nga rod anak ko. Saan ka pa'y sumrakit ti pagadalan? Ay, mabitla ang tamapan ko surutan ni tatang mo. Tapno makatumarkan iti agas. Diyos ko, tulungan nak. Mabuta nga kamang ipulong kanina ng tipanang ramos kanyak ni tatang. Ang mga naipay-pay sunat tipang tana kada kami. Ayop ni tatang. Ayop. Anak, kumustan ti riknam? Sumagmamanumot nga aldaw ang naggurgurigur ka. Nasayaat mo ta, nanang. Anya ka di tinapasamak. Sapay saan ka matagtagari ka dagiti naglabas nga aldaw. Nanang. Ada ka di napasamak kan ka, anak ko. Wano, ada ka di parikot mo. Ibagam kanyak, bareng matulungan ka. Awan, nanang. Christy, anak. No ada parikot, masapol nga ibagam kada kami kanitatang mo. Awan sa bali a pagkamangam no saan ada kami anak ko. Ada ka di parikot mo di pagadalan? Awan, nanang. Talaga siguro ang nagsakitak laeng. Ang mga no adamot na agar-aram kan ka, anak ko. Ala, ni nanang, tilay pagbagana. Awan ti agar-aram kanyak. Kayat ko ti makaadal. Kayat ko ti makaturpos. Nasayaat mo't anak ko. Basta no ada parikot mo, di ka bumdeng amang ibaga kada kami kanitatang mo. Nagbutengak kan awan apulos na aramidak, idiin dadanas nak ti amak manang Emmy. Pinangtaan nak ngamin, asa anak kano nga agipulong kaninanang, no jak kayat nga adadakas ang mapasamak kada kami, agraman kadagiti kakabsat ko. Mano atawan, ajak impulpulong iti inak, dagiti aramiden kanyak ni tatang, gapu iti buteng ko kankwana. At dapay dagiti gundaway, akayat ko nga ipudno ti amin iti gayem ko. Ngam no mapanunot ko ti pangta ti amak,
kumapsut manen ti pakinakam ko. Nagtultuloy nga rod ti kasjay nga aramid kanyak ti amak nang runa no awan ni nanang ije balay. At dapay dagiti gundaway nga uray iti sango dagiti kakabsat ko ar-arakupen ken ag-agkanak ti amak. Banag apakaskas daawan unay ni Boyet akabsat ko. Manang Kristi, apay nga arakupan ka nangagkan na ka ni tatang. Ha? Ading ko? Makikita kami na pasaray arakupon na ka. Agkan na ka ni tatang. Ha? Kwa? Talaga kasday laang ni tatang, ading. Lamlamyungan na tayo laang nga anak na. Ano talaga lamlamyungan na tayo? Apay nga si kalang arakupon ka nangagkan na, manang. Ha? Ay, sika talaga ading ko. Tila madmadlaw mo. Ay, wan gayam. Ayan ka din ni Ningning. At dalita pa ang rabalay, manang. Makiayayam ko ni Ninit. Ingkayabanan ading ko. Tagmerienda kayo pay. O sige, manang. Napanan ka din ni nanang. Napanakitsenda. Ala, ingkayabanan ni Ningning. Tapno makapagmerienda kayon. Kalpasan na, mapan kami kaniningning iji karayan, tadigusat ti kabsat ta. O sige, inak nga ro din, manang. Ay, pati ni Boyet akabsat ko. Nadlaw na magkayam dagitar aramidan ni tatang kanyak. Nakaskas daw. Mano nga aldawan adinak pagar-aramidan iti madi ni tatang. Awangan nung nagbalbaliw mo din. Diyos ko, sapay lang kuma. Ta nagbalbaliwan nga agpaiso ti amak. Adatan dito'y karayan Ningning ading ko. Ala, umay kang tadigusan kan. Wan, manang. Sige, sabunan ka na. Anay ko, manang. Nasakit. Ha? Apay ang nasakit day ta ading. Nan, kita agman. Ha? Apay akastoy tilang at pribado apas at tibagiti kapsat ko. Anya tinapasama ka ni ading ko. Sigurado nga aramid ni tatang daytoy. Ayop at talaga ti amak. Manang? Ading, ni tatang kaditi akin aramid iti daytoy. Agpudno ka kanyak ading ko. Ni tatang kaditi akin aramid iti daytoy. Wan, manang. Anya. Ti ayop nga, mami. Apay apati ni ading ko kat binaboy nan. Impagarup ko no siyak lang ti pagar-aramidan na iti kasjay. Ngampatimat gayam ni ading ko. Isumat lagayam. Adi na kun pagar-aramidan iti dakas kadagiti naglapas nga aldaw. Tagayam ni ading kun tinsublat na. Diyakon mapalabas na iti akinaayop ti amami. Diyakon mapalabas. Friend, anya ka dito importante nga ibagam kanyak. Apa pinayaban na. Friend, tulungan ako ma. Diyakon maibturan da ito'y. Ha? Ada ka di parikot, friend?
Adda, friend. Nabayagan nga da mapaspasamak. Ngam awan kirad ko amang ipudno kaninanang. Amangan nga minoon niya ti aramida ni tatang ko kankwana. Anya ti kayat mo asawan? Friend, nabayagan agun gundawayan nak ti amak. Ha? Sipod pa'y kinaubing ko. Anya? Agpeso ka di day tangay bagbagam, friend? Wen, inlimod ko ti amin. Ngam itatapat iti inaudi akabsat ko. Kat pagar-aramida nan iti dakas. Diakon mapalabas pa'y day ti akinaayop ti amak. Naskan ama-amuanan ti madi nga aramid na. Aging gasaan pa'y anala daw ti amin. Anya nga doon kahit mamapasama kita, friend? Kuyugan na ko mga kid daw ta ititulong ka ni Teacher Fanji. Amo ka matulungan nak. Ngam pangaasim ta kuyugan na po ma. O sige, mapantay tayo ni Madam Vanji. Ibagam ti amin ang napasamak. Amo ka matulungan na kadayjay. Ay, Jacqueline pagarup nga dagayang pagdaldala na makasta friend. Ayop gayam ti amam. Wen friend, kat panawanan tapno ikaro na ti kinaayop na. Kan panawanan tapno maamuan ni nanang ti amin. Ayop ka. Jacqueline, pagarup amaramid mo ti kasjay ka dagiti anak ta. Oh, Lydia. Day tatirumbangkan ka. Ti mabalod tong palbiag mo. Saan? Kasyan na kuma, Lydia. Di nakpaibalod. Kasyan? Kalpasan ti kinaayop nga inaramid mo ka dagiti anak ta. Rumbang laang kan katikasta ayop ka. Naimpaglaangan. Tana iturodan nga impod no kanyak ni Kristi ti amin nga inaramid mo. Oh. Adu atawan nga inlimod ni Kristi ti amin. Ita, pati ti inaudi nga anak ta. Ginundawaya mutan ayop ka. Oh, pakawanan na kumapakit. Jakon ulitan ti inaramid ko. Basta di na kumapaibalod. Di kan tupulos mapakawan iti kinaayop mo. Mabulok ka diti pagbaludan. Kristi anak, pakawan anak. Jacqueline namnama maiturod na kayo apagaramidan iti kinaayop ti amayo. Nanang, Apay nga italaang nga impudnom ti amin, anak ko. Nabayag-gaya mo nagungundawayan na kati amam. Apay saan mo nga imbaga kanyak? Pinangtaanak ni tatang nanang. Nagbutengak. Amang anoan niya ti aramidon na kada tayo. Anak ko. Pakawanan nak nanang. Gapo iti naramid ko. Nakabalo din ni tatang. Rumbang laang nga ikaro na ti amin ang kinaayop nga inaramid na kada kayo. Rumbang laang amabalod ti amayo. Nanang. Di ka agdanag, Kristi. Manipod ita. Awanan ti mabalin nga agaramid kada kayo iti may kaniwas. Awanan ti mabalin amang gundaway kada kayo.
protektaran kayo. Nga uray pa isakripisyok ti bukod ko abiyag. Ikarik na ita, Kristi, anak ko. Nabalod nga rod ti amak manang Emmy. Kasla naparutanak iti siit, iti barukong ko, idi naipudnok ti amin iti maestrami, kat tinulungan nak anapan iti pulis, tapno matiliw ti amak. Nadaras ana iproseso ti amin, gapo tanatibker ti ebidensya, kat naarestar, kan naibalod adagos ti amak. Papabasulan ni nanang tibagina no apay adi na kami na protektaran iti inaramid ni tatang kada kami. Ngem inandingay ko ket impudnuken kuana ti panangipang ni tatang kada kami. Itamanang adda akon iti kolehyo. Ikagkagumaak ti makaturpos, tapno maipaayak met iti nasayaat amasakbayan ti inak, ken dagiti kakabsat ko. Nakabalod pay laeng ti amak manang, ket ikarkararag ko asapay kuma, tanagbabawyanen ti amak amin a kinadakes an aramid na kada kami, ket agbalbaliwan. Saan asinarungkaran apulos ni nanang ti amak, gapo iti sakit tinakem na iti napasamak kada kami nga anak na. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Kristi. Kristi, pagayam ko, nakaladladingit man tinapasamak kada kayo. No asino pa'y kumatirumbang amang salaknib kada kayo, isu pa'y gayam ti mangidadanas kada kayo. Saan ka mababalaw, asaan mo nga impudno adagos tinapasamak ken ka pagayam ko. Tasigun kat nga rod iti surat mo, ubing ka pa'y unay idi, ken inosente, idirugyan na kaagundawayan ti amam. Ket ididimteng ti panawan at talaga aginunod na kan ti amam, nagbuteng kamat, gapo iti pangtana kada kayo. Ngem dayawan kapagayam ko, gapo ta idinaduktalam apati ti inaudi akabsat mo, ket gungundawayanen ti amam, naaddaan kan iti kired, tapno ipulong, ken paibalod mon ti amam. Sapay kuma taagnanayonan ti kinatalina ay ti biyagyo. Kat sapay kuma tamatunoy mo amin nga arapaap mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Abner at Agalaunyon, kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Abner at Agalaunyon. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumngag. Kat sapay lakuma, tamapilimet ama idrama. Innam kami nga agkakabsat manang,
kat marigatan dananang kentatang amang isakad iti panagbiagmi. Iso a pinagnaeddak iti balay ti kasinsin ni nanang. Agmay sangaminan ti kasinsin ni nanang dito'y Pilipinas, gapo taada aminan iti abroad dagiti anak na, ken nabayagan a pimusay ti asawa na. Gapo ta kayat ko a maituloy ti panagadal ko, imanugutak iti singasing ni Auntie Ising nga agnaed akon iti balayda, ket ison ti mangpaadal kanyak, basta tumulungak iti negosyo da. Rugyak nga ron ti agsalaysay, idi adda akon iti sekundarya. Agtawanak idin iti 15. Nasaya at matay manugot ka nga umayag na dito'y balay, Abner. Kaya't kung kami ti makapagtuloy nga agadalan ti, amok kami na marigatan na namang isaka diti panagbiag mi dananang kentatang, gaputan nagadu kami nga kakabsat. Kat sigurado pagsardengan da kong nagadalin to no maya pa nagsisarak. Naibaga nga rod kanyak ni nanang mo dayta. Iso nga imbagak nga alaan kalaangan iti puder ko, tapno adakad kaduak dito'y balay. Kan ada katulungak iti bagasan a pwestok iti palengke. Katdak kala pagyamanak day tasing-asing yo, Auntie. Manipod ita, siya kung ti kadwayo diti balayo. Kan tumulong akmat iti pwesto yun awan klase. Kan tumulong kamatan kadag iti trabaho diti balay. Amomot nga awan katulong ta. Wan, Auntie, tumulong ka talaga. Kas pang subad ko iti panang pa eskwela yo kanyak. Napahanan iti pwesto na ni Auntie Ising. Rugyak mo't tentag trabaho diti balay na. Inton umay alawas pa mo tirug iti klase. Iso ang maaramid kunton dagiti rumbang nga maidalimanat ko diti balay na, Auntie. Ay, kaasimot ni Auntie. Agmay-may sa diti balay na. Apay nga tadi na kaya't timapanidyayan dagiti anak na iti abroad. Kaya't nakitintag may-may sa dito eh. Sa bagay, adak mo ta nakadkadwa na ita. Iso arumbang lang ay karigata katong palin ti amin nga ipaaramid kan ibaga kanyak na, Auntie. Tapno maay-ayo mo't iti panagnaed kun diti balay na. Kalaang makita dito ya. Wen, ita lang nga umayak makipagnaed kin na Auntie nga Ising. Siya gayam ni Larma. Akaruba tayo. Siyakmat na, Abner. Kasinsin ni nanang ko na Auntie Ising. Kasta ka di? Nasayaat mo tayo may ka. Tapno ada kadwa ni Auntie Ising dito balay na. Kanayon nga nga awan tao dito eh. Takanayon mo't ni Auntie Ising iti pwesto na iti palengke. Wen nga rod. Nasayat mo tanam ammo ka, Lerma. Ita, addan gayim ko dito lugar da Auntie Ising. Ag-eskwela ka mo't ditoy? Wen, in-enroll nak ni Auntie Ising iti pagadalan niya sidag dito ayan nyo. No kasta, agpada tangarod iti pagadalan. Nasayaat mo't, tapno ada kadwak asumrot tunggal ada klase. O sige, kanayon tong agkuyog ta amapan iti pagadalan, Lerma. Kumusta tinagmalama ka Adam diti balay, Abner? Nasayaat mo't, Auntie. Nakadalusa kong diti balay, kandita paraangan. Nasayaat mo't barok. Ay, pasensya kan. Talaga nga adu ti wara, tadyak masangot agdalos.
Makumi-kumak ngamin iti pwesto kiti tiyendaan. Nang runa no aldaw ti tiyenda, ado ti aggatang. Di ka agdanag, anti. Siya kung ti makaamo dito balay. Naidalimanag kung to aminen sakbay amang rugi ti klase. Ay ipudno gayam ti kuna ni nanang mo ang nagagat ka talaga. Iso ajak agbabawi iti panagnaed mon ditoy. Namnamahan nyo nga araminag ti amin na bilin nyo, anti. Nasingpet ni Auntie Ising manang Emmy. Katjak agbabawi iti panagnaed kon iti balay na. Nang runa pay taison timang paadal kanyak. Idi damo adda aklang iti balay manang. Ngam idi awan una yan ti matrabaho iti balay. Pasaray ibaunnak ni Auntie nga agbantay iti pwesto na. Nukas jay nga danasken nga aramidan na. Maragrag sa kanakmet no kasjay manang. Tapno saan laeng nga iti uneg ti balay ti ayan ko. Ngem adda dagiti gundaway asum ken lata ti iliw ko kadananang. Kastametten kadagiti kakabsat ko. Timang patpatib kerlaangan kanyak ket ti tarigagay ko ang makaturpos iti panagadal ko. Tapno mayaon ko ti pamilyak iti kinarigat ti biag. Kumusta kan dito'y balay ni Antim nga Ising, anak ko? Nasayat mo, tatang? Nasingpot na Auntie Ising? Kahit ipanagadal mo ngay anak, saan ka di ama ikaw ay tipagadalan niyo? Saan mo, tatang? Nasayat mo't amin nakaadalak? Oray na amuda transfer iyak lang iti day dya pagadalan? Alak, tagsingsingpot ka dito'y anak. Mailiw una yun kan kadananang mo. Kastamat dagiti kakabsat mo. Oray siyak mo't tatang? Ngam ikarkarigatang nga iliw-liwag ti iliw ko kada kayo. Tapno maituloy ko ti panagadal ko babain ka ni Auntie Ising. Iti kasta, makatulong aktumatan kada kayo. Pasensya kan anak ko. No imanugot kami kan ni nanang mo nga umay kan makipagyan dito balay ni Antim nga Ising. Amo mo tirigat ti panagbiag tayo. Kan may sa, kaya't may matama kapagtuloy ka iti panagadal mo, Abner. Maawatak, tatang. Awan tirumbang ngay kiddawan nyo iti pasensya. Di kay agdanag, ikarigata katunoyin ti amin nga arapaap ko. Iti kasta, maiyaon kayo pamilyak iti kinarigat. Abner, agar mo sarkan, kalpasan na, mapan ka iti ayan dya may sa asuki tayo. Ibagam ama i-deliver inton madamdama dagiti order da bagas. Adda nga min klasik, Auntie. Amangan numaladawak numapanak pa ijay. Iso nga rod nga agawa am timangan tapno makapan ka pa ijay sakbay asumrek ka ijay pagadalan. Auntie? Masapol ama ibagam, taamangan no kunada asan tayon nga i-deliver. Na-delay nga min jay truck ang nag-deliver iti bagas. Sige nga rod, Auntie. Mapan ko ibaga. Darasam, tapno saan ka maladaw iti pagadalan. Uwan, Auntie. Abner, apa na lang daw ka asimro kita'y bigat? Napanamaya? Lerma,
kunak nagkuyog ta sumrek. Ngam kunamot ni Auntie Ising ngay muna kamot kanon. Apaya sanak nga inuray. Anda nga min nang ibaunan kanyak na Auntie Ising. Iso ana sa apak arimwar. Kaskas di analadawak matlat ta. Anyamot ta ni Auntie Ising. Amunamot nga da klase mita. Apay nga imbaw na kapaylaong. Jak manam mo. Kaslasim mabali to ugali na Auntie Ising. Najak tong palan ti ibagana. Agungot-mot adagos. Iso nga oray na da klase na ibaunak. Masapol atong palak. Kasi kamot Abner. Kunak man nun nasingpot ni Auntie Ising. Istrikto mo't gaya mo unay. Sana bali lerma. Tong palag lata amin niya ibagana. Basta't importante, makaadalak lata. Bilibak kan ka Abner. Gapoy ti tarigagay mo ang makaadal. Agsak-sakripisyo kalata. Kat tinasakit. Saan nga mo dagiti dadakkel mo ti kasta mapaspasamak kan ka. Diyak kahit ang maamuan dalerma. Ang mga no pagawidin da, kadya kon makapagtuloy nga agadal. Iso adyak kahit ang maamuan da. Ay, makabannog. Abner! Abner, ayan mo. Apay ka di, Auntie? Agidasar kan tamangantan. Saan pa analina dyan na po yan, Tising? Anya? Nay, anya tinararamid mo ngay. Rumbang kumana kalutukan. Tamo mo ta na banuga ka nagapo yung pwesto. Pasensya kayo la ko man, Auntie. Inlepas ko pa yung aminta assignment ko pa man na si Mang Petak. Iso naladawa ka nagluto. Ne, saan mo samotan nga amunoan niya ti prioridad mo, Abner? Pasensya kayo, Auntie. Laglagi pam asyak ti magpapaadal kan ka. Ha? Masapol nga amin nga ibilin ko tong palam. Kanaskan adagi ti trabaho dito ibalay ti prioridad mo. Sakbay ti sabali. Auntie Ising? Mabalin mo matgaramidan amin dagita into drabi eh. Di ore man agpatpat nagkangagar-aramid iti assignment mo no iso. Di nakpagpungtutan, Abner. Kaya't mon samot ti agsublin iti puder dagiti naganak mo. Ibagamlaang, sa anak anarigat akasarsarita. Saan na, Auntie? Pangasiyo, ta saan dak kumapagawidan iti lugar mi? Pasensya kayo, Auntie. Saan na maulit? Rongbang laang, tano saan? Pagsardengan kan nga agadal. Tandaan abday ta. Iti panaglabas dagiti aldaw, kabayatan ti panagnaed ko iti balay daan ti Ising. Rimwar ti saan anasayaat nga ugali na, manang Emmy. Kanayon nga iparupa na, nga iso ti mangpapaadal kanya. Katrumbang laeng asurot at amin nga ibilin na. At dapay dagiti kanito nga agabsentak iti pagadalan manang, gapu iti kinaado ti pangibabaunan na kanya. Uray amuna nga adda klase. Ngam amin dagijay ket inan-anusak manang, tapno dinak pagsardengan nga agadal ni Auntie Ising. Saan nga amo dananang ti mapaspasamak kanyak manang? Ken awan ti panggep ko amang ipakaammo kadakwada. Tadyak kayat apagawidan dak, ket jakon makapagtuloy nga agadal. Agingga ang nakaturpusakon iti sekundarya manang Emmy.
Nakaturpos kan iti sekundarya. Uray saan ka siguro nga agkolehiyo. Tulungan naklaangan iti pwesto iti tiyendaan. Auntie, pangaasiyo ko ma. Pagtuluyan dak kumalat iti koleyo. Sana bali, tatumulong aklat iti pwesto. Saan ka kumanapagtuluyan kat? Marigatan ak ngamin na iti pwesto. Bakit akon? Tinasayaat, mangala tayo ti kadwayo iti pwesto, Auntie Ising. Katsyak, tumulong ak tong galawan ti klasik. Tapno saan kayo una yung mabannog? Ay, amang ano makaala ka pa iti agtatakaw. Narigatan. Auntie, masapol nga agtalik tayo iti alangin tayo akadwa tayo. Makita tayo mat no nasayata tao kabayatan nga agtrabaho kada tayo. Ay, narigat ti agtalak itan na panawan. Adun ti agtatakaw. Sana bali, tada kayo mat ang nakabantay, Auntie. Sana basta-basta makaaramid iti maikaniwas ti maala tayo akatulungan nyo iti pwesto. Anya ti planong itata nakaturpos kan iti sekundarya, Abner? Kaya't ko tagtuloy iti koleyo, Lerma. Isa nagpakpakasi akin na Auntie Ising, apagtuluyin nak iti koleyo. Kat, anya iti kunana? Manugot mat. Ada apakaasi tinapasamak sakbay niya manugot. Oh, dinasayaat nga rod no kasta. Amom, oray no kasi ito ugali na Auntie Ising. Adalatan na italimang akin na imbag iti puso na. Kat no saan ko anaanusan ti kasya kababalin na. Amang ano saan ako na nakapagtuloy pa nag-eskwela. Bilibak nga rod iti anus mo. Agasam, mano atawan ang nagsakripisyo ka tap na makaadal ka laang. Talaga kayat mo ti makaturpusan niya, Abner. Wen Lerma, para iti pamilyak. Inan-anusak tinayadayo kadakwada, oray jak kumakabailan. Ngumita, ato yung tibunga ti amin na sakripisyok. Katsapay ko ma, ta makaturpusak tumot iti koleyo. Namnamaam day ta. Itapahay tayo manugutan ni Auntie Ising apagadalan na ka iti kolehiyo. Sigurado, matunoy mo to amin nga arapaap mo iti biyag, Abner. Abner, imawag dagiti anak ko nga da ijabalasiw tao. Panawon ka nun tapno mapanak mat agbakasyon iti ayanda. Di nasayatan ti, tapno makaliwaksay kayo mat. Mano atawon natin negosyo lang tininto na rin nyo. Masapul nga, relax ka nagpasyar kayo kumamot din Amo damat ajak na usam iti kakasta bambanag. Auntie, kaano kayong tupay nga agpasyar? Ngagpalai lang. Inton saan kayo na makapagna? Inton nakapsot kayon? Panahon mo tentap no makadinayo dagiti anak yo kung apo ko yo, Auntie. Kat kasanon nga iti pwesto iti tiyendaan. Di ka agtanag, Auntie. Jak baybe Auntie negosyo yo, kabayatan ti kaadayo iti balasiw tao. Itapay, tadan matalik akadwa tayo iti pwesto yo. Sige nga Rod, sikapay lang ti makamu iti amin, kabayatan ti kaawan ko. Amom, dagiti prioridad mo, Abner. Amomon, ti kayat ko asawan. Di kay kadiagdanag, Auntie. Siyak ti makamoy ti amin. Bastaag-enjoy kayo ti panagtalinay ti balasiw taaw.
Hello, Tatang. Hello, anak ko. Kumusta kan? Nasayat mo, Tatang. Imbag man tayo mawag kayo. Kumusta kayon? Ganda giti kakabsat ko. Nasayat kami mo dito, anak. Mawag akta na damag ko nag-abroad gaya mo na antim nga iseng. Huwag, Tatang. Pinagbakasyon na kita anak na ijibalasiw tao. Di na ko makayat ti mapanta, di na mapanawan ti negosyo na. Imbaga ka siya kung di makamoy ti amin. Kasta ka day, anak ko? Huwag, Tatang. Mawag nga ni Manang Larry. Jay may sangay nga anak na. Kat nagpakpakasi akong binsirag ka na anti ising. Nga agbakasyon ni Jay. Tapno makadinada ka no, kabayatan na si Bibiyag Pay. Naimbag man na kumbinser mo, anak. Iti kinabayag ti kaadda ko nitidan na nanti ising. Amo kong ti ugali na, Tatang. Iso nga amok ti inararamit ko. Tapno makumbinser ko. Kaday Jay. Iman nugot met. Basta dyan ka no baybayan ti negosyo na. Kasta mo ti balay na. Ay na, Abner. Dakil na responsibilidad tinapanawan na kin ka. Kabaalam ka day. Sapay agis eskwela ka pa imot nga rod. Kabalak, Tatang. Kan adantal kan may tinegosyo na anti. Dahito hindi pang subad ko kadagiti amin at tulong kanyak na anti ising. Nang runay ti panang paadan na kanyak, Tatang. Mala, aganad ka nga rod dita, anak ko. Di mo baybayan dagiti responsibilidad mo dita. Kang runaanan ti panagadal mo. Ikumusta na kaming tulatan kan ni Antem no umawag. Un, Tatang. O sige nga rod. Aganad kayo mo dita. Kumusta langan ka ni Nanang? Kastamutan ka dagiti kakabsat ko. Nasumbatan ni Auntie Ising ti awag ko. Hello, Abner. Hello, Auntie Ising. Kumusta kayon? Ay, saan anasaya ati kasasaad ko, Abner? Ha? Nakapsuta kon. Jaksan ka ba ti agawid dita Pilipinas? Auntie, saan nyo apilitan no diyo kabailan? Agpapigsa kayo kit di dita. Tapno maagasan ang naimbag tirik-rik na nyo. Kumusta ti negosyo? Mga na baybay amutan, Abner. Di kay agdanag, Auntie. Nasayaat mo ti taray ti negosyo. Di kayo nagpampanunot. Agpapigsa kayo kit di tapno makaawid kayo ton dito Pilipinas. Kaya't ko launay ti agawid din. Gamdidak mo't palubusan nagiti kasinsin mo dito'y. Nasaysayaan ka nunod daak dito'y. Tapno mataming da ka na imbag. Wanmat ngamin, Auntie. Basta agpapigsa kayo tap nagkikita tayong tumanan. Sige nga, Rudan. Makamukha ditan. Di mo baybayan tabalay kang tinegosyo. Barang makaawag ak tumanan. Apay kit di na saan kayo makaawag manan niya, Auntie? Talaga kami na amarik nakakapsuta kon kanakan. Ha? Am ka nga mga numataya kon. Anya? Auntie, mabalin ka di? Saan kayong agsasaw iti kasta? Saan anasaya iti kasta ng ibagbagayo? Ikagkagumaak mo di agpapigsa kanakan. Nga marikrik nakakapsutak. Iso nga agyaman akunay tayo mawag ka. Kaya't ka abilinan. Auntie? Denggaman na imbag. Dagiti ibagakan ka, Abner. Dumngag ka. Sige nga rod, Auntie. Dumngagak.
Tatang, pangasim tasong batang kumati cellphone. Pangasim, tatang. Hello, Abner, anak. Hello, tatang. Nakaawag ka mo't anak ko. Adasan na napinta sa damag, tatang. Natayin ng tising. Anya? Un, tatang. Imawag kita ni Manang Larry. Na ospital gayam ni auntie. Ngamdinan nalasatan ti sakit na. Nakasaang mo tanday taadamak, anak ko. Un nga rod, tatang. Malidayanak launay. Sapay umadan iti graduation ko. Kaya't ko mga isagot kan ko na ti diploma. Kastanda ti panagyaman ko iti panang paadan na kanyak. Ngam di namatan na uray. Anak. Saan tayo na makita pa ni auntie uray ti maudi agundaway, tatang? Tasigun ka ni Manang Larry. I-cremate da kanon iti balasiw tao. Saan da kanon nga iyawid dito'y Pilipinas? Happy graduation, Abner. Kastamot kan ka, Lerma. Oh, apay analiday ka. Saan ka kadi anaragsak ta nakaturpos kan iti kolehiyo? Saan man? Naragsakak. Malagip ko lang amin day daan ti ising. Iso ko matimay sa kadagiti kang runana pangisagutak iti diplomak. Ngam bimusay maten. Sumagmamanong aldaw sakbay ti graduation. Di kan agladingit. Amok, sa di naman ti ayan ni Auntie Ising ita. Naragsaken, tanaton oy mon ti may nga ar-ara paapam. Ti agturpos iti kolehiyo. Sa bagay, amok mo't kiti naragsak na auntie iti sa di naman nga ayan na. Kat pagyamanak launay, gapo kadag iti ado na itulong na kanyak, kas tamatin iti pamilyak. Abner. Kat kas itin karikan ko na iti si bibiyag pailaan. Imanihar ko na imbag tinegosyo na panawan na. Kastamutan nga aywanak ti amin na panawan na dito Pilipinas. Tano bilang lang ta agawid dagiti kakasinsin ko. Awan to ti maibagada kanyak. Say day di Auntie Ising, sumagmamanong aldaw sakbay ti graduation ko manang Emmy. Nupay nalidayak gapo iti ipupusay na. Dakkel matapagyamanak dagiti na itulong na kada kami iti pamilyak. Gapo tawan panggap dagiti anak na nga agawi dito'y Pilipinas, impaimadan kanyak tinegosyo anapanawan day di Auntie Ising. Kat isuitan ti kang runaan a negosyo nga asikaswag. Adamoten sumagmamano a branch ti negosyo a napanawan day di Auntie Ising.
Adamoten pamilyak manang Emmy, kat iti balay ni Auntie Ising ti pagnanaadan mi, gaputain talakmeten dagiti anak na kanyak, ti balay ana ipundar idi day di Auntie Ising. Gapu iti bendisyon ti namarswa, kan tulong day di Auntie Ising, nasaliwanwanan ti panagbiag mi manang, agraman ti pamilyak. Siyakmeten ti mangpapaadal kadagiti kakapsat ko, kat subsubadanda, babaan iti panangtultulong da kanyak iti negosyo mi. Pudno unay tay pagsasaumanang ngano adarigat, at damot nam ay nga agururay, basta amum ti agsalukag, ken natibker ti pamatim iti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Abner. Pagayam kong Abner, pudno unay ti kunam, ano adarigat, adanam ay. Kas iti napasaram pagayam ko, nagsakripisyo ka, ken inanusam ti ugali day di Antim nga Ising, tapno makaadal ka, kat matunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Ita ap-apita mon ti bunga dagiti sakripisyong pagayam ko. Kat ita anapanaknakam nga itilikodan ti kasjay akababalin day di Antim nga Ising, adamot gayam nakatalimang akinaimbag iti puso na. Sapay la ko mapagayam ko, tagtultuloy ti kinarang ay ti negosyo nga impatawid ken ka day dinagawan nga Antim. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Kristi, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamatan dagiti mang tartarabay iti YouTube channel yo. Awagan naklaangan iti Kristi manang, talo kami nga agkakabsat, kat siyak ti inauna. Agtrab-trabaho iti umani tatang ko, kat ninanang ko, makilablabada. Marigrigat kami laang manang, iso nga ikagkagumaak ti agadal, tapno makaturpusak, kat maiyaon ko ti pamilyak iti rigat. Napasamak ti pakasarita akmanang, idi agtawan nakpailaang iti 10. Medyo maselan daytoy manang, iso ada kayo lakuman ti makaammo amang ipino kadagiti eksena nga inlanad ko iti surat ko. Kristi anak, agawid ka adagos kalpasan ti klasem, tapno adda kadwa dagiti kakabsat mo. Mapan ko alaan kanina natin ang di ipalabana kanyak. Wananang, agawid ka adagos. Ni tatang ngay? Napan ije uma, adong amin ti masapol alapasan na ijay. Ang mga numalum tuuna yun numakaawid. Sige nga rod nanang, siyak tulaangan ti agbantay kada ading ko. Masapol ngamin ang maalak itan dagiti ipalaban ni nanatinang. Tapno masapak ang mapanidya karayan nga aglabain ton bigat. Isupay dya maalak atangdan ko no mailupas ko adagos. Wananang, mapanak nga rudan ag-eskwela. Sige anak ko, tapno saan ka amala daw. Ala, mapan ka nga rudan. Ada ka din ni nanatinang? Ay na, napanakitsinda balasang ko.
Apayaya. Ala ko madagita ipalabana kano abadbado yo, tata. Ay, wag. Anda ditaw. Imbilin na itay sagbaya pimanaw. Kung nanda nga umay kano alam taglaba. Ngamjak mo't ninamnama si kagayam timang ilaba, Lydia. Wan, siyak nga rod, tata. Nay, apay nga aglabada ka pailaan. Adamat trabaho nila kay mo, ijay uma. Nagkagat nila kay mo. Karna yun mapalabas ko amapan ijay uma. Pasaray nagsapa amapan kat malamton no agawad. Wan nga rod, tata. Masapul at tulungak. Isupay ti matgadak ang makatulong para iti kasapulan mo ijabalay. Ay na, nagsaya at kayaw nga gasawa. Nagagat kayaw nga agpada. Sana kas kadagiti daduma dita. Ajay lagis istambay. Aramidin da. Sadan tulag gungay. Into nagkiraos sa dagiti buksit da. Masapul nga agtinulong kami, tata. Ada pagad-adalon mi. Ay, sige nga ron, tata. Ala akong dagiti ipalabayo. Tapno masapak amalabaan inton bigat. Naimbag ta si mangpot kan lakay. Sigurado ang nabanog ka man ni Jay Uma. Ay, huwag nga rod. Ilipas ko ngamin dagiti masapol ang maaramid ijay. Ay, nagitubeng. Ni Christy, ayan na. Adada ijay si Led. Adar aramidan ni Christy. Alaing ka rod agdiguson. Tapno makapangantayon. Tanay sumipngutan. Masapol ang masapa ka makainan na. Sige man nga rod, Lydia. Tani, talaga nabanugak. Nay, apay dagita kawas. Akin kukwa ka dagita. Labadak dagita. Napan ko inala itay kadanana tinang. Isupay mo't at itangdan ko nga itad na. Sigurado ka iti day tangaramidam. Ang mga masubra mo't agtrabaho. Mabanog ka una yun, bakit? Saan? Kabaalaklakay. Masapa aktulangan ang mapanidya karayan tapno mailupas ko adagos. Ay, unay mo't ngaminan ti kasabiag tayo aya. Di tayo mo't lang makaao na ni Tirigat. Di mo ka di panunutan dayta. Tinapatag awan ti agsaksakit kada tayo nang runa dagiti ubing. Sa bagay mo't kidi Alang arot, isagana mo di makan. Tama pa anak bit agdigaws. Wan, lakay. Pan iji uma? Sana anak ta medyo madingamin diriknak. Ay, kasta ka di tatang. Dagiti kakabsat ko ngay. Adada di ta karoba. Makiayayayam da. Mala, kan. Mapanda di ta sila, tagpulis ka. Ay, siya kun tatang. Kabalak matan tagpulis asisya. Alan, gagit din. Sige, katay katandan di pagananay mo. Ha? Ay, siya kun tatang. Alakit din. Ha? Tatang, pinginig ka mamutan ti barukong ko. Balasitang ka talagang, Christy. Nadam tabagi mo, Wan, tatang.
Dayjay ti umuna adaras nga inaramid kanyak ni tatang ti kasjay manang Emmy. Jakmet ingkan kano, tajak amo amadigayam ti kasjay nga inaramid kanyak ni tatang, taubingak paylaeng ititawan ko asa nga pulo. Sipod idin, no kasjay nga awan ni nanang, ken awan met dagiti kakabsat ko iti balay mi, pasaray aramidan kanyak ni tatang tikas iti inaramid na ididamo. Jakmeten na ibaga ken ni nanang, gaputa ti amok, ket saan adakes ti aramidan kanyak ti amak. Naglabas pay ti panawen, agtawanak idin iti 14, ngam agtultuloy latta ti madi nga aramid ti amak. Dituyen anang rugiak nga agpanunot manang Emmy. Uy, friend, apeakas na nakaununod ti pampanunutem. Itay peakas na ti jar mo Ay, si kamat gayam, friend. Awan, medyo madila ang tirik na. Ala, saan ka kumana si Mrek, friend? Ang mga nanyamat daytan. Nabanugak laang siguro idi kalman, friend. Nagadungamin ti trabaho iji balay mi. Ay, imbagampay. Nang runa ka dagiti kas kadatangay naon na. Awan mo't namin ti sabali nga garamit. Wan nga rod. Nang runa kat aglablabada mo't ni nanang. Masyanak nga rodon kan kuana. Apay nga minyag lablabada bay laeng. Adamat trabaho ni tatang mo saan ka di. Dagyan lang kumani di balay yun ni nanang mo. Ay, kayat ko pa'y kumanukas di, friend. Talaga kayat ko nga agtali na adla kuman iji balay ni nanang. Numabalin, jak kaya ta pumampanaw iji balay mi. Tapno adakad kadwami kadagiti kakabsat ko. Sana bali Tano awan mo trabaho ni tatang mo. Adan samot lang iji balay yo. Ha? Uuwan. Kayat ko ani nanang lakuman ti adda iji balay mi. Balay. Apay nga taasan anapan ni tatang iji uma. Da kami manla tinabati dito'y balayon. Ano anya man ang daramidan ni tatang kanyak. Mabutbuto nga ako. Diyak mo't kahit yagipulong ka ni nanang. Ang mga nagungot ni tatang. Kriste, umay ka man dito sila. Ni tatang, ay ba nakiji sila da ka ni nanang? Diyos ko, mabutungag. Mangmangagnak ka di, Kriste. Uwan tatang, umayakon. Tara, sir. Apay ka di tatang. Sumrak ka dito, ikat isaram day tari daw. Tatang. Darasam, tamasayan nak. Umay ka dito abay ko Apay nga da ka mo tita enteri dawlatan ngay. Tatang, Talaga abalasang ka na. Yan nagpintas ka, Kriste. Pangaasiyo tatang, isardan niyo kumanday tingar aramidan niyo kanyak. Di mo gamdan tagi pulong itiinam. No di mo kahit nga dadaka sa mapasamak ka na kayo. Tatang, saan? Pangasim. Dahil tinabayag ngay nor-ore ko. Tigun daw ay ang matagikuhagan, Kriste. Saan tatang? Apay adi ka matla bumangon ang Kristi. Aldawan, ang mga numala daw kay ti pagadalan. Tatang,
Madi nga mintiriknak, nanang. Hapay ngay. Nan, dapadapan ka man. Nabara ka anak ko. Adagurigor mo. Nanang. Apay, anya ti marikriknam. Apay, anaggurigor kamutan. Apay, bakit? Anya ti mapaspasamak ka ni Kriste? Agurigor mo tan lakay. Anya? Ang mga nugapoy tagbali-bali wa klima iso akasta. Malatay nakmangalay ta agasta pag tumarumlangan. Sige man nga rod lakay. Ala, mabit lang nga rod. Nanang. Ala, aginana ka nga rod anak ko. Saan ka pa'y lasumrakit ipagadalan? Ay, mabit lang tamapan ko surutan ni tatang mo. Tapno makatumarkan iti agas. Diyos ko, tulungan nak. Mabuta nga kamang ipulong kanina ng tipanang ramos kanyak ni tatang. Ang mga naipay-pay suna tipang tana kada kami. Ayop ni tatang. Ayop. Anak, kumustan ti riknam? Sumagmamanumot nga aldaw ang naggurgurigor ka. Nasayaat mo tan, nanang. Anya ka di tinapasamak. Sapay saan ka matagtagari ka dagiti naglabas nga aldaw. Nanang. Ada ka di napasamak ka, anak ko. Wano, ada ka di parikot mo. Ibagam kanyak, bareng matulungan ka. Awan, nanang. Kristi, anak. No ada parikot, masapol nga ibagam kada kami kanitatang mo. Awan sa bali apagkamangam no saan ada kami anak ko. Ada ka di parikot mo di pagadalan? Awan, nanang. Talaga siguro ang nagsakitak laeng. Ang mga no adamot na agar-aram ka, anak ko. Ala, ni nanang, tilay pagbagana. Awan ti agar-aram kanyak. Kayat ko ti makaadal. Kayat ko ti makaturpos. Nasayaat mo't anak ko. Basta no ada parikot mo, di ka bumdeng amang ibaga kada kami kanitatang mo. Nagbutengak kan awan apulos na aramidak, idiin dadanas nak ti amak manang Emmy. Pinangtaan nak ngamin, asa anak kano nga agipulong kaninanang, no jak kayat nga adadakes ama pasamak kada kami, agraman kadagiti kakabsat ko. Mano atawan, ajak impulpulong iti inak, dagiti aramiden kanyak ni tatang, gapo iti buteng ko kankwana. At dapay dagiti gundaway, akayat ko nga ipudno ti amin iti gayem ko. Ngam no mapanunot ko ti pangta ti amak, kumapsut manen ti pakinakam ko. Nagtultuloy nga rod ti kasjay nga aramid kanyak ti amak, nang runa no awan ni nanang ijebalay. At dapay dagiti gundaway nga uray iti sango dagiti kakabsat ko, ar-arakupen ken ag-agkanak ti amak. Banag apakaskas daawan unay ni Boyet akabsat ko. Manang Kristi, apay nga arakupan ka nangagkan na kanitatang. Ha? Ading ko? Makikita kami na pasaray arakupon na ka.
Kun ag kan na kan ni tatang. Ha? Kwa, talaga kasday laang ni tatang, ading. Lamlamyungan na tayo laang nga anak na. Ano talaga lamlamyungan na tayo? Hapay nga si kalang arakupon ka nakagkan na manang. Ha? Ay, sika talaga ading ko. Tila madmadlaw mo. Ay, wan gayam. Ayan ka din ni Ningning. Adda di tabang rabalay manang. Makiayayam ko ni Ninit. Ingkayabanan ading ko. Tagmerienda kayo pay. O sige manang. Napanang ka din ni nanang. Napanakitsenda. Ala, ingkayabanan ni Ningning. Tapno makapagmerienda kayon. Kalpasan na, mapan kami kaniningning iji karayan. Tadigusat ti kabsat ta. O sige, inak nga ro din manang. Ay, pati ni Boyat akapsat ko. Nadlaw na magkayam dagiti aramida ni tatang kanyak. Nakaskas daw. Mano nga aldawan adinak pagar-aramidan iti madi ni tatang. Amang ano nagbalbaliw mo din. Diyos ko, sapay lang kuma. Ta nagbalbaliwan nga agpaiso ti amak. Adatan dito'y karayan Ningning ading ko. Ala, umay kang tadigusan kan. Wan manang. Sige, sabunan ka na. Anay ko manang, nasakit. Ha? Apay ang nasakit day ta ading. Nan, kita agman. Apay akastoy tilang ati pribado apasat ti bagiti kapsat ko. Anya tinapasama ka ni ading ko. Sigurado nga aramid ni tatang daytoy. Ayop ka talaga ti amak. Manang? Ading, ni tatang ka di ti akin aramid iti daytoy. Agpudno ka kanyak ading ko. Ni tatang ka di ti akin aramid iti daytoy. Wan manang? Anya? Ti ayop nga mami. Apay apati ni ading ko kat binaboy nan. Impagarup ko no siya lang ti pagar-aramidan na iti kasjay. Ngam pati matgayam ni ading ko. Isumat lagayam. Adin akong pagar-aramidan iti dakas kadag iti naglapas ng aldaw. Tagayam ni ading kuntin sublat na. Diyakon mapalabas na iti akinaayop ti amami. Diyakon mapalabas. Friend, anya ka dito importante nga ibagam kanyak. Api-api nayaban na. Friend, tulungan ako ma. Diyakon maibturan daytoy. Ha? Ada ka di parikot, friend? Ada, friend. Nabayagan nga da mapaspasamak. Ngam awan kirad ko amang ipudno kaninanang. Amangan nga minonya ti aramida ni tatang ko kankwana. Anya ti kayat mo asawan? Friend, nabayagan agun-gun dawayan nak ti amak. Ha? Sipod pa'y kinaubing ko. Anya? Agpaiso ka di day tangay bagbagam, friend? Wan, inlimod ko ti amin. Ngam itatapat iti inaudi akabsat ko. Kat pagar-aramidan nan iti dakas. Diyakon mapalabas pa'y day ti akinaayop ti amak. Naskan ama-amuanan ti madi nga aramid na. Aging gasaan pa'y anala daw ti amin.
Anya nga ito kahit mamapasama kita, friend. Kuyugan na ko mga kid daw ta ititulong ka ni Teacher Fanji. Amo ka matulungan nak. Ngam pangaasim ta kuyugan na ko ma. O sige, mapantay tayo ni Madam Vanji. Ibagam ti amin ang napasamak. Amo ka matulungan na kadayjay. Ay, Jacqueline pagarup nga dagayang pagdaldala na makasta friend. Ayop gayam ti amam. Wen friend, kat panawanan tap na ikaro na ti kinaayop na. Kan panawanan tap na maamuan ni nanang ti amin. Ayop ka. Jacqueline, pagarup amaramid mo ti kasjay ka dagiti anak ta. Oh, Lydia. Day tatirumbangkan ka. Ti mabalod tong palbiag mo. Saan? Kasyan na kuma, Lydia. Di nakpaibalod. Kasyan? Kalpasan ti kinaayop nga inaramid mo ka dagiti anak ta. Rumbang laang kan katikasta ayop ka. Naimpaglaangan na naiturodan nga impod no kanyak ni Kristi ti amin nga inaramid mo. Adu atawan nga inlimod ni Kristi ti amin. Ita, pati ti inaudi nga anak ta, ginundawaya mutan ayop ka. Pakawanan na kumapakit. Diakon ulitan ti inaramid ko, basta di na kumapaibalod. Di kan tupulos mapakawan iti kinaayop mo. Mabulok ka diti pagbaludan. Kristi anak, pakawanan anak. Jacqueline amnama maiturod na kayo apagaramidan iti kinaayop ti amayo. Nanang, apay nga italaang nga impudnom ti amin anak ko. Nabayag-gaya mo nagungundawayan na ka ti amam. Apay saan mo nga imbaga kanyak. Pinangtaanak ni tatang nanang. Nagbutangak. Amang anoan niya ti aramidon na kada tayo. Anak ko, pakawanan nak nanang. Gapo iti naramid ko. Nakabalo din ni tatang. Rumbang laang nga ikaro na ti amin ang kinaayop nga inaramid na kada kayo. Rumbang laang amabalod ti amayo. Nanang, di ka agdanag, Kristi. Manipod ita, awanan ti mabalin nga agaramid kada kayo iti may kaniwas. Awanan ti mabalin amang gundaway kada kayo. Protektaran kayo, nga uray pa isakripisyok ti bukod ko abiyag. Ikarik na ita, Kristi, anak ko.
Nabalod nga rod ti amak manang Emmy. Kasla naparutanak iti siit, iti barukong ko, idi naipudnok ti amin iti maestrami, kat tinulungan nak anapan iti pulis tapno matiliw ti amak. Nadaras ana iproseso ti amin, gapo ta natibker ti ebidensya, kat naarestar, kan naibalod adagos ti amak. Papabasulan ni nanang tibagina no apay adi na kami naprotektaran iti inaramid ni tatang kada kami. Ngem inandingay ko, kat impudnukan kwa na ti panangipang tanitatang kada kami. Itamanang ada akon iti kolehyo. Ikagkagumaak ti makaturpos, tapno maipaayak met iti nasayaat amasakbayan ti inak, ken dagiti kakabsat ko. Nakabalod pay laeng ti amak manang, ket ikarkararag ko asapay kuma, ta nagbabawyanan ti amak amin a kinadakas an aramid na kada kami, ket agbalbaliwan. Saan asinarungkaran apulos ni nanang ti amak, gapo iti sakit tinakam na, iti napasamak kada kami nga anak na. Daytoy tipadas ko manang, tuy pagayam mo, Kristi. Kristi, pagayam ko, nakaladladingit man tinapasamak kada kayo. No asino pa'y kumatirumbang amang salaknib kada kayo, isu pa'y gayam ti mangidadanas kada kayo. Saan ka mababalaw, asaan mo nga impud no adagos tinapasamak kan ka pagayam ko. Tasigun kat nga rod iti surat mo, ubing ka pa'y unay idi, kan inosente, idirugyan na kaagundawayan ti amam. Kat ididimtang ti panawan at talaga aginunod na kan ti amam, nagbutang kamat, gapo iti pangtana kada kayo. Ngem dayawan kapagayam ko, gapo ta idinaduktalam apati ti inaudi akabsat mo, kat gungundawayanan ti amam, naadaan kan itikirad, tapno ipulong, kan paibalod mon ti amam. Sapay kuma tagnanayonan ti kinatalina ay ti biyagyo. Kat sapay kuma tamatunoy mo amin nga arapaap mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal tibiyag.